Din liftoach beged ratuv beshabat. Sabbath nia sangkhol von kot tingbana phoudoh chungchang thu na. Hiche hi Sabbath nia hi, hiche von kot ho, Sabbath nia von kot thampa hi melaben kiti in tin, a halakha min chu. Hiche hi melaben hi av melacha, 39 malachot ho lah a, Beit Hamikdash sahna toh kisamkai in tin. Mishkan sahna toh kisamkai tapopo hi Sabbath nia bol phal lou ahi jeh a chu. Hiche hi ama melacha pa hi melaben kiti in tin. Hiche melaben chu Beit Hamikdash sahna ipi ana man ji uvem tile, rong nuna na. Rong anu diu teng le hin khum ho hi, Beit Hamikdash a akhum ding ho hi asui u chu. Asui, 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 asui uva. Asui chai teng le asop theng jiu hite chu. Asop theng uva jou teng le chun rong anu na. Hiche pa chu, a melacha pa hung kibah jeh a chu, Sabbath nia bol phal lou a hung kikoi in tin. Hiche ama hi, tua eiho von sop pen pa hi ahile, eiho von sop tabang chena chu kibol dih lou pi chu av melacha chu hijing jongle, akilopi ahi jeh a chu ipi kiti ham tile toladot kiti ahi chu. A halakha min chu na. Bol phal lou toladot um in tin. Ale, av melacha in sahna toh kisamkai mong mong lou. Ahivanga bol phal lou um kit in tin, hiche chu tolada kiti ahi chu. Mishkan sahna toh kilou thim, hijing jongle, Mishkan sahna chena kimang dih lou. Hiche chu example a ipi ham tile, bongnoi, anu noi tui a pat a na lhoh doh ahi chu. Sabbath nia bongnoi na ga lhoh doh chu, pet pet a na don ding hilou ahi chu. Na, bongnoi chu, anu noi tui a na lhoh doh, na don ahile, na oi sisi kichai ding ahi chu. Na om min ngai ahi chu. Sabbath nia bongnoi na ga lhoh chu, pet pet a neh thei hilou ahi chu. Hiche tabang ho thim ho chu, tolada kiti ahi chu. Hiche lah a chu melaben jong hi. Liftoach beged ratuv beshabat. Ratuv, sangkhol kot ho phoudoh. Beged shenirtav o nishra bemayim. Sangkhol, akot ahilou ahile tui sunga um. Asur leshochto beshabat mishum melaben ti chu. Hiche pa hi ga heh phal lou, asangkhol chu. Atui ga heh got ding jong phal lou. Tia na ga tham kha jongle, asangkhol na ga tham kha jongle, themkhat na heh ahi ta chu. Na thamna kah a kiheh ahi ta chu. Achi jeh a chu phal lou hite chu. Hiche chu ipi kiti ham, melaben kiti ahi chu. Melaben chu von sop tina hi jing ahi chu. Ve'im nirtav beyayin o beshar maskim. Ama chu na sangkhol chu tui hilou. Yain hamad, yain a kot ahilou le, theitui dihtah a kot ho na. Yesh omrim she'asur lishchoto hu midrabanan veyesh cholkim. Abang khat loi, poskim abang khat loi in, Torah in asei chu, tui thengsel bou asei ahin, yain ho asei khapon, theitui ho asei khapoi. Na sangkhol chu theitui a hung kot ahilou le, yain a hung kot ahile, heh phal ahi, ahilou le, ga phou phal ahi ti chu. Ajeh chu, deoraita in, Torah in aphal lou chu, tui thengsel ahi ti loi um ahi chu. Ahivang chu, yesh cholkim ti chu. Amaho chepi jong um e ti chu. Yain ahi ahile, heh got jong um e ti chu. Ahivang, eihon kichepi lou chu. Beged shenafal lemayim. Sangkhol, tui lah a lhalut, vekadome. Asur letaltalo beshabat, amaho cheng chu, hiche jouse chu, dop le, chon le phal talou, ti ahi chu. Veyesh lachush shama yishchot et hamayim shebo beshabat. Ajeh chu ipi ham, ipi jeh a dop phal lou kiti ham tile, na ga dop le na chu, sukhet na bol ding tai, na meh ding tai chu, spok na bol ding tai chu. Na thamna kah chu na heh tei ding ti ahi chu. Na, heh lou hel a dop ding kiti chu hahsa ahi chu tang. Sangkhol chu apumpi a tui sunga lut ahi chu. Na ga dop doh na dinga themkhat beh na tuh ngai ahi chu. Na tuhna kah chu atui na heh tabang ahitai chu. Chuti jeh a Sabbath nia bol phal lou ahi ti chu. Aval mutar le'achozo al yedei shnei bnei adam. Mi ni in na dop ma hile phal ahi ti chu. Besinui. General rule um in Sabbath nia hi. General rule chu ipi ham tile, thil khat akibol ngai lou a kibol. Mi khat seh seh thil bol jing khat chu, mi ni in bol phal ahi ti chu, Sabbath nia. Pen chu mi khat bou in kituh ahi chu, pen hi. Sabbath nia mi ni in tuh ding hahsa ahi chu. Sabbath nia mi ni natoh a emergency case ahi a le ti chu. Emergency case hi le mi ni natoh uvin nang jih uvin ti chu. Chuti a le issur ahi poi ti chu. Hitobang ma chu Sabbath nia twi lah a na songkhol lhalut chu galah doh phal lou. Ahivang mi ni nakithu hon a, nalah hon le phal e ti chu. Nakithu tu hon chel ding, nani ni hon a, naki remind tu hon ding ti chu. Asur lishchot, asur lishchot, nakiti tu hon ding ti chu. Chu twi lah chu, abon chikha twi a lhalut ti ni chu na. Ale, twi a khilut chu, abon a khilut lou. Neo khat, akot lou lai um. Akot lou lai um le, akot lou lai chu natoh ding ti chu. ובגד שאינו מקפיד על מימיו, וכן שראוי שראיה מועטת, ואין דרך לשחותו, כמותר לטלטלו בשבתו, asei, nasei bang bang a chu. Agotna lai um ahile, agotna lai chu natoh a le taltel nabol thei e ti chu. Ahivang a chu, abon a akotna ahile chu mi ni nakithu ngai chu. Naki remind tu hon ding ti chu. Toh thei, aneo a natoh thei chan a, aneo penpen a toh got hon ding ti ni chu. בגד שאדם לבוש בו, שנרטב בגשם, עז וכדומה, na songkhol, na alaipi chu, gu nathoh kot nei chu. אין צריך להסירו. Galah doh khel khel ngai poi ti chu. ומותר לילך עמו בשבת. Hiche pumang chu Sabbath na vale le pi thei e ti chu. אין לחוש שמה ישחוט את המים בבגד ti chu. Kichat ding um poi ti chu, na songkhol chu nan heh tei ding ahi, tin kichatna ding um poi ti chu. ומכל מקום אין ללבוש בגד רטוב לכתחילה אם יש לו בגד אחר. Ahoi chu, dei um pen chu hi kit le, songkhol akot lou, nanei pou ahile vang, akot pa nah lou chu hoi e ti chu. Ajeh chu, songkhol chungchang thu a hi Sabbath ni hi Friday ni a ho chu hi Sabbath ni le a spare ding a, chu hi anet kha le cha ga lheh ding ti a, nana koidoh mong mong hi a le ti chu. Hitabang von nana koidoh mong mong chu aum ahile vang, akot pa nalah doh a, ago pa naki-ah ding ti chu. Ahivang le Sabbath ni a ding ti a nana koidoh lou na. Almirah um ho nalah jing chu ithei kit lou chu. ורק אם הוא כבר לבוש בו אין צריך להסירו. רק אם הוא כבר לבוש בו ואין צריך להסירו. Ta ahile chun, akhot pon lah doh ngai tapoi ti chu. מי שנפל שלולית מים בשבת ובבגד ונרטבו, יכול לילך בהם ואינו חושש שיבוא לידי שחיטה בשבת. Mi khat bang chu, מי שנפל לשלולית מים בשבת ובגדים ונרטב. Sabbath nia bang chu na songkhol kah lah hi, na songkhol mai lang vel a hi, tui na buh khum kha. Le me tui na kibuh khum kha. יכול לילך בהם ואינו חושש שיבוא לידי שחיטה בשבת. Hiche puma na vale thei e ti chu. Mo ai, na ga heh lou ding hi pou ahile ti chu. אסור לשטוח בכביסה רטוב על חבל כביסה בשבת. Songkhol kot ho chu thingban a kaban doh ding phal lou ahi ti chu Sabbath nia. כדי לייבש, agotna dinga kapho doh ding chu phal lou. בפני מראית העין ti chu. מראית עין um louna dinga. Adin pa mong mong chu asur hi lih lou pi chu hijongle מראית עין. Mi nan mu ho chun, na ga pho doh in mu ho chun, hichepa vang hi Sabbath nia von sop ahi ati diu ahi chu. Aphal lou chu ipi ham, von sop pa hi chu. Melaben pa chu phal lou hi chu. Von sop ding pa phal lou. Apho doh pa chu isur hi dih lou pi chu hijongle. מראית עין ho, amu ho chun, polanga pat amu ho chun, akot jeh a, asop hi lou in, akot jeh a pho doh mei mei hi bou e ti lou hil ding ahi chu. Von asop e ati a. Mi mu lou na ho chu le khol hi lou. Injon in sei di chu. Insunga jong phal lou an ti di chu. Ale, מראית עין, שיחשדוהו כביסן בשבת, na. Amaho nan gin suspect nan nei diu ahi ti chu. Sabbath nia von sop dan nan suspect diu tai ti chu. והתורה אומרת, או אמרה, והייתם נקיים מהשם ומישראל. Torah in asei chu ipi ham, mipi tia kon jong theng in lang, kei a kon jong theng in ti chu. Mipi gel dan a chu nang pon sop nei ta, na sop lou pi chu jong le, amaho gel dan a sop nei ta le, na thentou talou ahi chu Pathen a dinga. Mipi te a dinga. Pathen in asei chu, mipi a dingin jong theng uvin lang, kei a dingin jong athengin um uvin ti chu. ולא אסור אלא להשחתן בשבת, אסור hi dihlou pi chu, ולא אסור na. ולא אסור אלא להשחתן בשבת. אבל אם שטח על חבל כביסה מערב שבת בגדים המכובסים, יכול להשאירם על החבל במשך יום השבת. Hinla Shabbat lut masanga pon na phodoh sa ho vang chu Shabbat nia ahung got tauva ahile, יכול להשאירם, na ladoh thei ahi ti chu. Shabbat masanga kiphodoh ho. Shabbat masanga na phodoh ho chu na. Shabbat ni le na ngaichat tinten a ding, na ngaichat tinten a hile na ladoh thei ahi ti chu. ואינו חייב להשאירם. Aban kit. Shabbat nia chu. Shabbat nia, Shabbat lut masanga na phodoh sa ho chu, na ladoh thei jongle chayav hilou ahi chu. Chayav hilou. Na koi den thei kit na. Tia chu Shabbat lhung kei a jong pho pho jing thei ahi ti chu. Na pho den thei, na ladoh chu asur hi dihlou jongle. Na ngaichat tinten, aba example a chapang ho, khitul ho na. Chapang von ho. Von dang momo nei talou ahile, Friday langa na phosa hi po ahile chun, ladoh a na chenpi thei ahi ti chu. Peitet. Simon ham. אסור להניח בשבת כביסה רטובה סמוך לתנור או לתנור. לתנור. או kisuna hi, siuna. אסור להניח בשבת כביסה רטובה מסמוך לתנור או הסקה מרכזית, משום שעל ידי כך המים מתבשלים, ואף על פי שאינו מתכוון לכך, מכל מקום חשיך רסי. רסי. טוב, אסור להניח בשבת. Shabbat nia von akot ho chu, von kisop ho. Hiche ho chu tanur kom ahilouleh, heater kom a na, koi phal lou ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, משום שעל ידי כך המים מתבשלים ti chu. Tanur kom a na ga koi a, tanur toh kinai a, na songkhol kot, songkhol kot ho chu na ga koi a ahile, asunga twi ho chu ki-om ding ahi ti chu. Songkhol sunga twi mat ho chu na, aki-om tabang ahitai chu. הכך, אף על פי שאינו מתכוון לכך ti chu. Nang lunggel chu hu ning kate tia lunggel neilou nahi jing vanga chu, מכל מקום חשיך פסיק ורסי ti chu. Hiche ipi kiseina ham tile, פסיק ti pa chu. Acha, alol atna, acha chu thilou dingin alol at inge nati thei ham ti chu. Alolna le thi teitei ding ahi chu. Hitobang bang chu ahi ti chu. Tanur kom a na koi le, na koi ahile songkhol sunga twi um ho chu akihon ding hesa ahi chu, hung sat diu hesa ahi chu. והווי איסורה דאורייתא, ומכל מקום אם אין לו בגד אחר, מותר לומר לגוי סינגבם, שינגבם על ידי. שינגבם על ידי שטינם, שטינם. שטינם סמוך לאש. Cha chu mi khat pa bang chun von ding nei lou chu, v'hoi asur deoraita, tua i sei pau chu deoraita kun phal lou hin tin. Mikol makom im ein lo beged acher, von dang mong mong a nei lou ahile, mutar lomar legoy, sheyinakvam al yedei sheitenam samukh la'esh. Gentile khat koma a seisa, na, Gentile khat a pi a, Gentile pa in, tanur koma ka koi dinga na pi thei he ti chu, na sei thei he ti chu. Ki aval pe sedin pasich risia hu isur min haTorah, af she'eino mitkaven, mikol makom hakol pasich v'sei shena'asa al yedei akum mutar bifrat letzorech haShabbat. Letzorech Shabbat. Ki aval pi sedin pasich rese, ajeh chu tua kisei ho chu pasich rese halacha na formula mangcha ahi jeh a. Pasich rese ti chu he chu na le. A cha ti chu. Hichi tabang dinmun chu hi jeh a chu phal lou top hin tin eiho dinga. Af she'eino mitkaven, gel lou hi jing jong le chun. A gel lou hi jing jong le phal lou hin tin. Mikol makom, kol pasich rese, mikol ma hi hoilai muna jong pasich rese tabang dinmun ho ahung hi teng le, shena'asa al yedei akum, Gentile ho, na. Gentile ho, Juda lou ho, popo na seipeh thei he ti chu. Mutar leparet letzorech Shabbat. Tzorech Shabbat hi ahile. Shabbat nia ngaichat tinten ding thil ho hile. Gentile pa na seisa, Gentile pa na bolsah thei he ti chu. Cha de. Oh. Sinto. אין לטלטל כביסה בשבת גם מצניעה כגון באמבטיה, אף שאין רואים אותו כשהוא תולה את הכביסה, שכל דבר שאסרו חכמים, חכמים משום מראית עין אסרו גם בחדרי חדרים. אין לטלטל כביסה, Shabbat nia von pho phal lou iti pau chu, chini ut tah in pho jong le chun phal lou he ti chu. כגון באמבטיה na, na bathtub ma na kha pho jong le phal lou he ti chu. אף שאין רואים אותו כשהוא תולה את הכביסה, koima cha mu lou ding hi jing jong le, na. שכל דבר שאסרו חכמים, חכמים ten hiche a phal lou na jeh pau chu ipi ham, מראית עין jeh a phal lou u hi jing jong le, אסרו גם בחדרי חדרים ti chu. Nangma room a koima cha mu lou a pho ding hi jing jong le chun phal lou hitai ti chu. Alhangpi pa chu hile, מראית עין jeh hi a. Hi jing jong le bol hih in ti chu. Mi mu lou in jong. מותר לשטוח בגדים יבשים שאינם רטובים כלל. Shabbat nia pon ka phodoh ding, ago mong mong, na, go thet, akotna mong mong umlou, hichu ka phodoh chu khoh poi ti chu. על החבל שסודחים עליו בגדים אחר כביסה. Songkhol dang na phona lah a, na. Von dang kiphona lah a, na ka pho chu khoh poi ti chu. שמאחר שהבגדים יבשים, אין מקום לחסד. Koima cha mong mong in nan ginmo louna ding ahi, ahile bou ti chu. Ajeh chu na von adang atam jo ago ngen hita. Na. Ago ngen ngen lah a na ka pho ding chu khoh lou. Ajeh chu min jong na ginmo talou ding ahi chu. Von asop me ti nan ginmo lou ding ahi chu. ומהיות טוב נכון לסודחם שלא כדרך שסודחים בגדים מכובסים. Hichu ho tabang hi pho ding bang ahi jongle, von na sop jou a pho dan tabang a pho lou thei chan na hoi e ti chu. Ipi ti pho ding mang ke di lou hi chu. Von kisop ho pho dan toh kibang lou in pho gu tei tei hin ti chu. Atum tum ang bol na. אבל אם הם רטובים מן הזיעה ti chu. Hinla, na von ho chu זיעה ti ul a kot na, na ti ul jeh a kot ho. אם מחמת גשם ahilouleh גשם na, gu na thuhna kot. אפילו היו הגשמים מועטים אסור לשחותם מפני החסד. Gu a kot hihen lang, na ti ul a kot hi jing jongle, min nan ginmo louna dinga, suspect nachan louna ding chun bol hi inte chu. שיאמרו שכביסה בגדיו בשבת, ולכן סתכם כדי לייבשם, ti chu. Nale, beta. שיאמרו ti chu. Min ahin sei ding ipi ham, gal a pat a mu ho chu ahin sei ding chu ipi ham, kivisat abol e ti ding ahi chu. Kivisatna bol a, gotna dinga phoudoh ahi tia, la thotho diu ahi ti chu. A direct nahet mong mong a chu vang hi, agom mong mong ahi. Gal a pat a mu hon asop ahipoi, tia agel theina ding hile vang pho phal ahi chu. Chuti bang chun behseh lou ahi chu. Chate be. גם חיתולים של תינוק. חיתולים. גם חיתולים של תינוק שכיבסו אותם מערב שבת. בזמן הזה אסור לסותכם בשבת כדרך שיודעים בשאר. חיתולים ho nasop ji uvem nang? Sop lou ve. Diaper ho. Diaper kisop ho ti chu. גם חיתולים של תינוק, חיתול kisop ho chu כיבסו אותם מערב שבת, Shabbat nia nasop sa hita. Shabbat lut masanga na kisop hi jing jong ti chu. Kihet talou, jun mei mei a ho chu sop ji le kilou. בזמן הזה אסור לשחותם בשבת כדרך שסותכים כביסה, tulai eiho khanga hile, phoudoh mong mong phal talou ahi ti chu. ולכן, וכן לא שיתכם בשבת בגלל מי רגלים שעליהם, שהרי כיום אין דרך לטלטלות חיתולים אלא כשהם מלוכלכים, ובאו לחוצצו שכיבסם בשבת. ולכן לא יסחותם. Hijeh chun phoudoh ding jong phal lou ahi ti chu, בגלל מי רגלים שעליהם. Hijeh chun ngaina mong mong um talou ahi ti chu. Tulai חיתול phoudoh dan na. Ngaina mong mong um talou, tulai a min. Ipi ham, hiche bang chu agel them lou ding tai ti. שהרי כיום אין דרך לטלטלות, tulai khanga aphou ding dan um talou ti chu. חיתולים אלא כשהם מלוכלכים. Ahivanga chu anet tilou a na. Anetna chu mi jousen amu thei ding ahile vang chu khohlou ahi chu. ויבואו לחוצצו. Nan suspect pa hung thei ahi ti chu. Mi nan suspect a hung thei ahi ti chu. כביסם בשבת. Von sop dan a nan gel a hung um thei ahi ti chu. ומכל מקום אם אין לו חיתולים אחרים, מותר לטלטלותם על ידי גוי, גוי, כנגד הסקה מרכזית או תנור חם, ועדיף שיעשה כך בצנעא ולא בפני רבים. חיתול dang mong mong, diaper dang mong mong anei lou ahile vang. ויבוא, גוי koma, na, Gentile khat koma asei a, Gentile pa chu aga phousah thei ahi ti chu, תנור koma ahilou le, heater koma aga phousah thei ahi ti chu. תנור dang mong mong nei lou a. Hichu abol vang chu, צניעות tah in bolsah hen ti chu. Gentile pa bol ahi jing vang chun, צניעות tah in, na, ברשות רבים hilou ding, בפני רבים, mipi muna ding hilou ding. Adang mong mong nei lou ding ti thu bou chu. צדי בית, גם חיתולים של תינוק. צדי גימל. גם אם נשפך מים על מקצת מהבגד, tui bang chu nasangkhol a hi among lang thimai neo khat, ama nei chu, nasuhbuh kha, אסור לתלות את הבגד לייבש בשבת סמוך לתנור חם או הסקה מרכזית. Hiche ho chu תנור kom ahilou le, heater koma koi ding jong phal lou ahi ti chu ahung gotna dinga. וכן בגד שנרטב מחמת הזיעה אסור לתלותו כנ"ל. Isei bang bang uva chu, Ti ul a kot hi jing jongle, pho phal lou, pho got phal lou e te chu. Nisa noi a kia thei na. Ha? Nisa noi a kia. Nisa noi a thei e, na puma chu kho lou e chu. Puma chu kho lou. Ja in ja sei tau chu la. Na songkhol a gu na thu kot na. Pei vav na chu gu na thu kot na hile a thei te chu Shabbat ni a na a le le pi thei te. Mutar leyalel imo be Shabbat. Tzadek gimel, dalet, beged shenishpach elav mayim o maske be Shabbat. A songkhol a tui ahilou le theitui kibuh khum vekhen beged shenishpach bazia. Ahilou le ti ul a hung kot, mutar lehanicho al gav hakise kedei sheityavesh. Tanur kom hilou di, si, touna ban chunga bah thei he te chu. Ban thei he te chu. Ubilvad shelo yihye samuch letanur daluch o haska hamerkazit. Ahivanga tanur toh vang kinai lou di. Tanur toh kinai lou ding, ban le mazgan toh kinai lou ding tin hi chu. Aval lo yaniach kama kisaot samuk ze laze liyad ze te. Chulai a khat ka von khat ka pho a, ban a touna khat a, touna tamtah ka gol phe ahile. A pho mong mong toh ka kiloi ta chu. Na, tia ka touna ding, eima touna a ka pho chu kho lou e chu. Ka gol mong mong a touna hi, ka gol mong mong a touna chunga hi ta ka pha li nei chu. Ka ja li nei chu, hiche vang chu asur he te chu. Kedei latet beshabat beged shenirtav al gav hakisaot, sheharei nikar hamitkaven leyavesh. Hiche vang chu akilom mo val tai te chu. Touna tamtah na koi khom a, touna tamtah chu ta na da pal e chu, pal ti ha, ti ha. Na ja na. Na ja le alien ta hi, na ja chu. Agot na di mong mong, agot va na di mong mong, na bol hi ta, ja sur he te chu. Chulai na nangma touna seh seh a na ga koi mi mi chu la kho lou e chu. Chai nga nga te na tuni se. Tzadek he, me'il chorfei she'en derek oto hamakom lekavso ki im binikui yavesh. Tua songkhol kot chul ho mong mong, dry clean kibol mong mong ho na. Soap tho hilou, dry clean a bol ho khu. Dry clean seh seh a kibol ho khu. Hicho khu hi ahile te chu. Im nishpach alav mayim beshabat. Shabbat nia tui akibuh khum kha ahile, hamikal litluto derek sticha al hachevel kedei leyavsho. Chu chu apho doh thei he te chu. Ajeh chu ama derek chu kisop ngai lou hi chu. Ama hi na mong mong kisop ngai lou hin tin. Dry clean bou hi chu ama hi. Dry clean a kibol mong mong bou hi ja chu phal hin tin. Yesh lo al ma lishmoch, kineppi thei ra fan hi te chu. Hitabang songkhol hon, Shabbat nia na ka pho doh kha ta hi le, na. A Rav bang khat loi a phal um hi chu sia chu, kineppi thei ra um hi tin hi chu. Sheme'achar she'en derech lekavsam ela binikui yavesh. Ajeh chu ama chu, ama hi na mong mong chu, kisop ngai lou, nikui yavesh bou hi jeh a jong. Lo chayishanan baze lemarit ayin, ayin. Tia chu amahon koima chan suspect na nei lou di hete chu, marit ayin um lou di hete chu, marit ayin um lou di mong mong a. She'amru kivisham beshabat. Koima na gel lou ding ahi ta chu, hitabang von chu hi ahile na. Tu Shabbat nin von asom e tia koima na gel lou ding ahi chu. Ubelvad shelo yihye samuch letanur o haska hamerkazit. Isei bang uva chu, tanur toh kinai vang hilou di. Heater toh kinai vang hilou di. Tanur toh kinai ho chu, injai sei tau chu na le. Asunga tui um pa chu aso ding ahi chu. Tzadek vav. Af bimei hageshamim, en litlutam, en litlut begadim, shenirtevu begeshamim, beshabat kedei leyavsam. Shabbat nia na von gu na thuh kot pi pa chu, houdoh phal lou ahi ti chu. Kedei baze yesh lachush shechasdu hu kivishat beshabat. Akisei sei chu ta chu. Min na ginmo ding ahi chu. Hichu na ka phoudoh ahile. Na songkhol gu a kot hi jing jong na ka phoudoh ahile min Shabbat nia von sop ahi tia na gel ding ahi chu. Ach yachol lehanicham bemakom sheragil lehanicho sham, ubilvad shelo yanichu samuch letanur o haska. Achu insunga na khaina khat na. Na khaina khat a ba na khai thei te chu. Hivang a chu tanur toh heater toh kinai vang hi mong mong lou ding. ומעיל גשם שהדבר ניכר ביותר שנרטב מגשמים. Raincoat mong mong chu hile, raincoat ho chu gu a bou kot ahi chu. Hiche tobang chu hile khoh lou. וגם אין דרך אותם במקום לכבסו כלל. Raincoat ho chu koiman sop nang sop sese lou ahi chu. אלא בניקוי יבש. אפשר להקל לתלות ליבש. אפשר להקל, a linen a chepi thei ahi ti chu. Linen langa na che a, raincoat ho na kaphodoh thei ahi chu. Ajeh koiman na gingmo ahi ve ta raincoat ho vang chu. אף על חבל כביסה. Thingban mong mong a kaphodoh thei ahitai ti chu. צדי ז. בגדים שכיבסו אותם מערב שבת, Shabbat ni, Shabbat lut masanga na sop chaisa ho. ונתלו על החבל מערב שבת, Shabbat lut masanga na phoudoh man, מותר להורידם מחבל בשבת לצורך להלבישם בשבת. Shabbat nia von dinga na dei ahi ahile, na kilah lut thei ahi ti chu. Shabbat lut masanga na phoudoh ho chu na. ואף אם בשעת בין השמשות הבגדים היו רטובים קצת. בין השמשות ti chu Shabbat lut tuk, Shabbat lut masang רבע שעה khu. Hiche kah a khu themkhat a kot hil hilou, themkhat nom thim thim na, a nom thim thim hitauva ahi ma, ahi man uva ahile vang, Shabbat ni le na ah thei ahi ti chu. Ahivanga chu ערב שבת a, ערב Shabbat lut masang jep ma phoudoh hijongle chun, בין השמשות kikah a chu, kot kita kot nalai le vang, Shabbat ni jong na ladoh thei lou ahi chu. Na sop chu, na phou jong chu, בין השמשות kikah a chu, a kot mei mei bou hita te. Na. Tia hi, nom mei mei ta. A nom mei mei hi man ta hile vang, Shabbat ni le hung got teng le na kilah lut na, na ah thei ahi ti chu. והיה בהם טפח על מנת להטפיח, אף על פי כן מותר להורידם מחבל בשבת, tua isei bang uva chu. Themkhat kot mei mei na. A nom mei mei ho bou hi jing jongle, lah lut na a phal e ti chu כדי ללבשם בו ביום. A pet pet na na ding hile. ולא אמרינן מגב דאתקצאי בבין השמשות אקצאי לחיי יומי. ואין הבדל בזה בין ימי חורף לקיץ, כל שיש לתלות שהבגדים יתביישו במהלך השבת כדי ללבשם בשבת, ולא אמרינן מגב דאתקצאי בבין השמשות אקצאי לחיי יומא, ואין הבדל בזה בין ימות החורף לקיץ. כל שיש לתלות שהבגדים יתביישו במהלך השבת. Lakin ka hethem thei poi. Tov jing le ve tate. צדי ח, כביסה הנמצאת על החבל, hin sim mo le ta, chom it. כביסה הנמצאת על החבל, החבל, חבל. החבל, na. וחוסה שלדות גשמים בשבת. גשמים בשבת. גשמים, גשמים. גשמים, גשמים בשבת. מותר להורידה בשבת ואין לחוש ביה לאיסור מכין בשבת לחול. כביסה שנמצא על החבל שהוא na von sop sa ho, Shabbat ni a thingban a um ho chu. וחושש שירדו גשם בשבת. Shabbat ni a gu hung joh ding na kichat jeh a, מותר להורידם בשבת. Na, Shabbat ni a na lah lut thei ahi ti chu. Gu hung joh ding na kichat ahi. ואין לחוש בזה לאיסור מכין משבת לחול. Hiche chu Sabbath ni a patna nikho danga dinga kigot pa in ahup poi ti chu. Na la lut thei tin hi chu Sabbath masanga go ho hi ta le. Sabbath ni a la lut thei. Ajeh chu gu an the ding, na von hoi ho chu hung sit lo kha thei ding dinmun a um ahile na la lut thei chu. Go lou chu la lut thei lou ta kha. Ha? A go lou hi le vang la lut lou e. Sabbath na pho chu na, na pho jong chu Erev Sabbath a na pho chu na le, Friday ni a na pho chu. Friday ni a na pho a Ben Hashmashot iti pau chu. Ben Hashmashot kikah a goman ho ahile vang Sabbath ni a la lut thei chu. וכל שכן אם סרקו על החבל חיתולים ושאר בגדי קטנים שנתכבשו בערב שבת, אפילו היו רטובים קצת בבין השמשות באופן שיש בהם טופח על מנת להטפיח, מותר להוציאם מעל החבל בשבת לאחר שנתייבשו על מנת להשתמש בהם בשבת. וכל שכן, ipi pi hijongle. אם סרקו על החבל, thil apho, Sabbath masanga kipho ho, חיתולים hiloule, chapang ho von, chapang neo ho von na. בגדי קטנים שנתכבשו מערב שבת, Sabbath masanga kipho doh sa ho. Agota ho, אפילו היו רטובים קצת. Neo khat bou, nom mei mei. Anom mei mei ho ahi ahile, בין השמשות a chu anom mei mei ho ahi uva ahile, באופן שיש בהם טופח על מנת להטפיח, מותר להוציאם מעל החבל בשבת לאחר שנתייבשו. Sabbath ni teng le, ahung got teng leu, la lut thei e, ti chu. על מנת להשתמש בהם בשבת. Sabbath ni a man ding mong mong ahile. מגבות שנתלכלכו הרבה מרוב הניגוב בהם. Towel ho, anet val jeh ahiloule, akot val jeh a, khut na thih thih na akot val ho na. מותר לפלוטם בשבת על חבל כביסה. Thingban a kaban doh thei e ti chu. גם דרך שטיחה, אם ניכר בהם קצת זוהמה. Ajeh chu, tuan khut na thih na chu towel ho chu, khut na thih thih na jeh a chu, angaina mong mong a na kapho doh thei e ti chu, כביסה, חבל כביסה mong mong a. וכן מטפחות שמנתחין בהם את האף, tua bang מטפחות chu scarf, na scarf na nap na nit na ho chu, na. Hiche ho chu אם ניכר בהם קצת לכלוך של צואה, צואת החוטם, מותר לסותכם בשבת על חבל כביסה. Amaho bang chu anetna chu akimudoh a, na. Anetna pa chu akimudoh ahile, hiche tabang ho chu Sabbath nia gaphodoh thei e ti chu. וכל שכן שמותר להניחם על גבי גב הכיסא כדי לייבשם. Chukit jongle, chair chunga ngap thei e ti chu. Ja song kal sei bang ma chu. Chair chunga agotna dia na ngap thei e ti chu. וכל שכן מותר להניחם על גב, ק"א. מי שעבר ותלה כביסה רטובה בשבת על חבל כביסה. Mi khat bang chun Sabbath nia chu songkhol kot khat aga phodoh kha ta ahile, ועבר על האיסור הנ"ל. Hiche langa bul langa isei sa ho sese chu palkeh e ti chu. המקל להסירם על החבל בשבת יש לו על מה לסמוך. Petpet na ala lut ding e ti chu. Ladoh pai ding e ti chu. Ajeh chu la lut ding pa chu על מה לסמוך ti chu mi kineppi thei Rav um ahi chu. Rav aphal um ahi chu. ממקום מקום טוב להסירם באופן שאינו בא לידי סחיטה. סחיטה, כגון בתופס מקום הבגד נתייבש על ידי שני בני אדם. Chua chu aladoh teng le isei banga chu hiche langa na, mi ni in agotna lai penpen ahol hon a, agotna lai penpen chu tuh hon a, mi ni in adop hon ding e ti chu. Mi khat seh thei. Mi khat seh thei lou. Shinui ngai chu Sabbath nia chu. Nidang a nabol ngai hilou di. A general rule hi chu Sabbath nia. Thil khat nabol ta emergency case ho tabang. Pen ho jong na. Hiche jong hi pen hi mi khat bang kijih chu. Lo. Pen mi ni natuh khom a jih namu kham. Lou e chu. Sabbath nia chu poimo na. Sabbath nia poimo tinten ahile mi nin ajih di ahi ti chu. Jih poimo tinten thil um ahile. Ichanga khut lang nia tuh thei. Ikhat, nachanga hi, nachanga natuh khompi ding le navei langa najih di ahi ti chu. Vei langa jih hon jih. Sepai a khu bol ve tau. Sepai a hoitah a da ti ho khu na. Khamal a tou ho emergency case gal bolna dinmun a tou hon vei lama jih jih chu. Avang hatah chu. Ibol ngai lou a bol ngai chu. Chua chu Sabbath nia bang chu, choi bang chu, von bang aga phodoh kha ta hile, alatlut pai ngai chu. Alatlut na ding a chu, agotna lai tah ahol hon a, agotna lai a chu atuh hon di, adop hon di, ati chu mi ni in na. ואם עבר ושת חם בשבת במזיד ונתביישו, אסור לו לבשום בשבת. Ahetna sasa a mi khat chun Sabbath nia ahetna sasa a von aga phodoh a, ahung got uva ahile, Sabbath nia von phal lou ahi ti chu. Avon chu. אבל אחר בהשבת מותר. Sabbath jou teng vang mutar ahitai ti chu. מכל מקום, אם לא ידע שאסור לשטוח בגדים רטובים בשבת. Aman ana het lou ahi chu, Sabbath nia von kot ho phodoh ding phal lou lam ana het lou. Na, ושת חם בשוגג het lou ana bol kha. ונתביישו מותר לבשום בשבת. Sabbath nia ala lutna kia thei ahi ti chu. Het lou jeh. Het lou jeh ana bol. Pho phal lou ti pa chu ana het lou. Lai chu vele chun, injo le halakha i jil u hintin, שוגג chu het lou ahi a. Na, mu a. שוגג. שוגג. בשוגג ti chu. Kimelchih tang kijih doh le chun. Khat chu hita hile ta. Second, last second. Nati, nati. בשוגג. בשוגג. Ipi nati tai? Het lou. Het lou. Het khel ti da. Last second a chu ve ta, last second a chu במזיד ti na mu a. Last second. בשוגג hi. Ti chu. Hita tua sei chu. Ti chu בשוגג chu het lou. בשוגג pa chu het lou ahi a. Last second a chu ve ta. בשבת במזיד. Mu a. בשבת במזיד ti na. מותר לבשת בשבת. בשבת במזיד ti chu ipi dan ta. קוף אלף, last second, last minute. במזיד chu hetna sasa ti ni chu. במזיד na. Sabbath na hetna sasa na. במזיד. בשוגג. שוגג chu het lou jeh ahi a. מזיד chu hetna sasa ti ni chu. קוף בית achaina di. Pung jat ta. Kituh chet dan. מותר לרחוץ ידיו בשבת בנהר הנמצא בכרמלית. Koimacha in mun hilou. ברשות רבים jong hilou, ברשות יחיד jong hilou, כרמלית na um, נהר, vadung. Vadung a chu gache a, ובלבד שלא יצא עם המים. Akhut aga sop thei ahi ti chu. לרחוץ ידיים na. Akhut aga sop thei, ahivanga chu, ובלבד שלא יצא עם המים. Akhut kot puma chu. Akhut kot puma chu 4 אמות lam ajot lou ding ahi ti chu. Vadung hoa. Ha? Vadung hoa nati. Tua hi vadung a khut kaga sop chu na. Vadung a kaga che a khut kaga sop. Hung potdoh. Ka khut kot puma ka thi go sese lou ka hung pot ahi chu. Vadung pam langa hi. Lam kan jot ta chu. Kan jot chu. 4 אמות ka jot to ahile asur hi ahi chu. Kot puma. Tua sa te ka athi na de um lou da. Thim got di, na mut got di, jala. Songkhol a thi thi. ובלבד שלא, ngai tang, ובלבד שלא יצא עם המים מעליהם, חוץ לנהר 4 אמות, ati chu. 4 אמות chu 6.56, 6 feet point 56 centimeter ti ni chu. Hiche kalval chu ka chepi lou di ti ni chu. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.